Исен, миссис Дуслар, меня миссис Гульна Сеферва, сіз мин тапшырын қарайсыз. Хайрат Найбы сізні яңа кішілер біле таныштырабыз. Олардың тышқы қияфетлері, язмышлары түрлі. Тигаларының барысын бір нәрсе бірләштіре. Ул өзгеру, тұрмышларын өзгерту тілеге. Бу атна герои 62 яшлік Фәрит абы. Ул қортлар йотынан, а қалғанын ул барысында өзі сөйлер. Салихов Фәрит Ғабділхәйұлы 1957 елның 25 июлінде Ешіл Үзән шәһәрінде туған. Севастополда атом түш су асты күймесіндә хезмәт итә. 2006 елда зур юл хәләкәтенә эләгеп, поезд астында кала. Аяғына ампутация ясарға туры килә. Хатыны, ике баласы, оныклары бар. Ләкин 2017 елдан ул қартлар йортында. Дослар, меня без них герои бас Фәрит абы. Фәрит абы, дивен дерсем ярый мы с тобой шлой? Ярый. Яхкун идем, тот арше идем, шин идем, виме. Ул без них добрые истории Кортлар йортынан. Фәрит абы бүгін үзігіне килмеген. Әлігі Кортлар йортынан директора Владимир. Бүгін біздің біле Владимир Исәнмісіз. Исәнмісіз, мене мәсімем Владимир. Бик шат, біз танышуымызға. Аның ярдамшысы Альбина. Исәнмісіз. Хәм бізнің команда қызлары, сізді бүгін өзгертуші қызлар, стилисті біз Лениза бүгін берді бізнің білен, хәм енді сізге прическа ясаушы қызы біз, сізді шылай матурлыққа үлтуші қызы біз, ол бізнің Мира. Таныш болығыз, Фәрит абы. Фәрит абы, бізге біразына өзіңіз тұрында сөйлеп кеттіңіз әлі, біз біле біз сізге 62 еш, сіз қойсы яқлардан, кім болып ішледігіз, хәм не үшін сіз қазір мені Кортлар йортына келіп іліктіңіз? Ну, мен олдан служить көне, бітірдім Севастопольский высшее военно-морское инженерное училище. Анасону служить там северда атомный подводный лодка. Да. Ох! Вот. Онда... Зур ж ты шлягенсіз? Ну, мен зур, мен де болмады, менем должность. Командир группы дистанционного управления. Управлять конем атомный реактор, подводную лодку. Да. Вот. Ну, он да, параллельно турбину он у меня. И кончаю. А сколько ях на кузыгас? Мин узем Зеленодольский, да. А теляр, они, да, я шелюзан. А те, они ляр, меня мне из Камангардан и Кушардан. От Нинский район, большая от меня. Тоныш яқлар мені, әдейім шын яқлардан әйе. Өзіңіз, сіз ғайләлі кіші ме? Бағаларығыз? Ғайлі кіші болғаныйым. Ну, қазір аварияға кіргәшінде. Менің қатын болғаныйым, Ирина. Бек матур қыз. Біз бірінші класта оқыдық. Бірінші кластан 10-ші класқа қадар оқыдық. Мәктепте бірге оқыдығыз? Бір класта. Мұны мен шолай деп. Үйләніштігіз, Үйләніштіг, балаларығыз болды. Екі бала, Зарина и Тимур. Ну, бір қыз бар малай. Фәрит абай, әншік шулай келіп шықтысым, екі балағыз бар, қатыныңыз бар, хамалар, исән сау қазіргі вақытта, шылай бет? Шылай. Не үшін сіз мені Кортлар йортына келіп іліктіңіз? Ну, мен Кортлар йортына іліктім, ну, мен қазір... Айтып кетек, ояғыз арқасында, ай ма? Ну, мысли, да, узгиз, мин иркша туглинда хадар, шула это. Бу нишанчи елда болды бу авария, поезд астына электегіз сіз, емі? Гафу итегіз, мин хадар да нишанчи ел. Икен, хадар хатырлай бітіралым сіз, емі? Да, хатырлай бітіралым, емі. Хадар нишанчи ел. Хадар 2018 ел. 18 ел. Ну, бір 10-12 ел арқа шула елек. Ну, они шик шулайсын, Фәрит абы, мне ояқсыз қолған кішілер, қолсыз қолған кішілер де бар, ятып қолған кішілер де бар, лекен бит бары бір оларға елелерінде қола, бәлкім, ендір башқа ғайбігіз болғандыр? Ну, менің ғайбім башқа да бар енді, бір сөз де ел. Ну, мұнда, наверно, ин алдағы, что шлемыға шояқ, ер кіші түгіл енді, ничек. Инвалид. Адресіңіне айтығыз әлі, іштігіз мі? Аңсыда болды. Аңсыда болды, мен тұрай там. Бәлкім бүтін шушы үмінсіз қалларының башы шушы дұрын? Аңнан келіп жетті. Ну, ішкәш, поезд осына ләктім.
А хазыр балалар белән аралашасыз мы соң? Алар килеп йөриләрме? Килеп йөри. Аларга бик зур рәхмәт, да. Бер сүз дә юк. Юк, бәлкем Фәрит абый менә шушы картлар йортында булып, сезне бит инде тәрбиялиләр, ими балаларыгыз килеп йөри. Бәлкем шушы киртәләр артында булып, сез шушы алкогольдән дә ерактарак торасыздыр, шулай бит? Ерактарак. Һәм бу сезгә булышадыр, шушы эчмәскә. Да, да. Альбина, бүгенге көндә картлар йортында күпме кеше яшәй? Бүгенге көндә бездә 30-дан артык ярдәмгә мохтаҗ булган кешеләр яшәй. Алар инде барысы да ярдәмгә мохтаҗ булганнар. Біздің аларын ташландық деп айта алмаймыз, чөнки аларны туғандары яратып алып келелер мында. Біз мында реабилитация шараларын көрәбез инде біз. Аларны аларға яшәрге дәрт үстейбіз. И шулай ук инде сәламәтлекләрен карап, керек ярдәмне күрсәтәбез. Демәк, гаиләле кешеләр дә бар, аларның хатыннары, ирләре бар, мәсәлән, балалары, ләкин сезгә алып киләләр. Алып киләләр, әйе, эшләрен ташлый алмыйлар. Шуңлыктан біз әйтәйін. Әсіз арасында ничек қарайсыз? Мені Фәрит абы әйтіп кетті. Фәрит абы бік шиста, пықты көрінәйім. Мені ол мұйықлар, шеш, кесіп, тұрнақлар. Бұл мақсус күші келемі сізге, соларын парикмахерске қалып барасыз ма? Біз түрлі шешілі біз. Шеш тұрашқаны әден де шақырабыз специалистларына. Шулай ақ біздің өзі біздің специалистлар бар. Алар енді мұйықларына кесіп, шеста пықты тұрға енді біздің специалистлар ердем етті. Әмін әсіз Фәрит абы тұрында нәрсе айта аласыз, аны нешік сыйфатлар едігіз? Ол бік яқты, дейе ола мен аның тұрында, шындай бік нық яқты көңілі, добыр енді бік нығы. Фәрит абы ол біздің әлікеге қарби дейінгіші. Біздің пенсионатта өткерілі әтірған, барлық ешкіна өткерілі әтірған концертларда, бейремлерде ол бік тек актив қатнаша. Жырлыйсыз ма? Жырлый, да. Шылай оның құлтықлы аяқлар болғанға көрік қарамастан ол бейді қатты біздің, әйе, шылай. Альбин, айтып кетей, ғол Фәрит абы біздің инвалид, шылай? Фәрит абы біздің инвалид, әйе, ол құлтық аяқлары білен ері. Шынки оның аяғында, оң аяғында протез. Шылай. Демек, шат көңілі кіші дейсіз? Шат көңілі, бек шат көңілі ол біздің. Лениза, син Фәрит абыны яңа образда нендей етіп көресің, оған нендей стиль келешір екен? Фәрит абы өз-өзін ұшанмыша, өз-өзін қартайтқан 62-ге көрінмей 72 деп әйті аламыз. Мен Фәрит абының өзгеруін бік тілейм. Менімше бік матур, бік шибер ир кіші болып. Тәкті бік шибер. Көріне. Мира шешлерінің нешілетеміз? Мен шешінің түп көлемін алып атам. Хамаңа классик тараш көрем. Шәшін әлбәтті дұрыс түс, түсмәр алып, бұяп қойам. Хаманнары ялтыратып қояшақмын. Бәртебі, бұйыбыз дегеннен құрықмағыз. Матыр бұлау, табығы түсті болашақ. Ең ашынды, Шәртебі, яры-яры, деп ұл барысына дәреза, еме? Мұйықты қойып, қырып ташыларға дәреза мұсыз, Фәртебі? Йоқ, мұйықты бермейміз. Мұйыққа тиеміз мұйық ол мера? Йоқ, тимейміз. Аны да бұя құябыз. Шәші білен бір түсті болсын үшін мұйығығыз қалашақ. Ах, егіт болашақ. Бәрі табы, өзгәрәміз мұй бұрын? Мұтырышауыз өзгәрәген. Нешек шығайынды, мен өзім айта алмейм. Мұнда кіші болғаш, кіші қарайынды. Ол сұраға менен төгілейді. Сізге тұшқа қайфәтігіз ғыммен қызық ма? Сіз күзге қарайсың мүші ешімнен дейірі әкеткен деп, мұйығын дұрыс кесілген мекен деп. Мен көріп тұрам, сіздің мұйықларығыз кесілген, шындай бек яқшығын айттырып. Бұқты, шиста. Дұрыс әйткен ше, ол менің оқуды төгілейді. Сізді қарайлар? Менің ортан қ Мұнда бір сөз де ек. Фәрит абы, сізге 62 еш, еме? Сіз әлі қорт түгіл, шылай бей? Шоға күрек, кім білі? Бар ма көңілден дір үміт, бірәр неде қатын қыз біле танышырмын, оралаша башларбыз, нендір ұртақ темыларыбыз болыр, тұрмышқа ұртақ қорашларыбыз болыр, қам нәрседер білсәм, ем тұрмышында өзгерір деген шынды. Кішкенегіне үміт бар ма көңілде? Ну, үміт бар. Просто, ну, нифига тебе возможности ее, конечно. Мамкин Лекар. Да, Мамкин Просто Бигзур Ахмат, Шлерга, Володя, Хорейлар, Ортан, ну, Шлайте. Просто Бигзур Ахмат, Спасибо большое, Володя.
Берта, рахмат келуіңізге. Біз әдегізмен шоу кішкене гіне үмітіні бүгін біраз ғына зурайтып қарайбыз. Ярай ма? Біз сізге бүгін яңа прическа ясарбыз. Әзірек кіне қияфеті кізіні өзгерді жіберіміз. Емен бұқан бәлкен үшін өзгеріш арқылы сіз тұрмышығызған дір яқты түсілер істеп жіберіз. Мен әкмен тұрмышығыз не өзгертірсіз деп, мен әнді шешігізді кестігізді, орамға шықтығыздан да, мендір қатын таптығызды, үйләніштігіз түгіл, емі? Әлбетті бұ әкиет түгіл. Ләкен мені тұрмышыны әзірекіне яқты түсілерге байытып жіберіп, бұ шынлап та мүмкен, шылай бе? Яра, бек зөр рахмәт. Тоқтағыз әлі, рахмәт әйтергі ашықмағыз, башта біз сізді өзгерттің, башта кейсі, кейіндірек, аунан соң алай бірсе кізге қорағаш рахмәтлеріні дейтірбіз, қам тұрмышқа бәлкім яңа қораш бүлінде қорарбыз. Дұслар, біздің әбірге қолығыз, біз өзгеріш етапларын башлайыз. Міне біз Мирі Йонна келіп жеттік, қазір сізді өзгерті башларымыз. Шынсын дәйдіп кетек, құрметлі дұслар, біз қазіргі уақытта мақсуслаштырылған иратлар салонында, яғни мында иратларының ғана шешілерін, кеселер, бұйылар, шешкіне түгіл сақал мұйық, Мирі, емі? Сақал мұйық, бұйыз. Бұйыз, аға. Құрдың прайста маникюр, педикюр да бар? Маникюр, педикюр бар, е. Иратларға ясыз, е? Иратлар үшін ғана. Иратлар үшін ғана. Демек, мұнда қатын қызлар кірсе бұл салонға, сіз олардың шешілерін кесмейсіз, бұямайсыз? Йоқ, кесмей біз, бұямайбыз. Біз аларға айтамыз, біз қатын қызларына кесе алмайбыз. Біз иратлар парикмахерлары. Әне сізді сол айырма мұны? Не үшін иратлар үшін ғана? Оларының тарашлары ауыррақ. Шынки оларының шешілері ұзын түгіл. Ұзын шешті дұрыс кесмесең, ол көрінмей. Ер кішілерінің Әр бір миллиметр көріні. Шыңа күрі, ер кішіні шешілерін кесірге ауыррақ. Мұнда мен әлі аңлауым үшін, мұнда қой бір клиентларға қарайымды, олардың мұйықлары, соққалары, көзлерін қоплап, сіз емін мұнда шүпіреклер білі. Компресс. Компресслар ясап. Бұл шында өзінше спа процедура бұлай, дейміз? Спа процедура, е. Ер кішілер қатынларын кебітлерге, өзлері бізге. Ах, мұна көресім, әйлі әйткен бұлар деген, ират матурланырға тиеш түгілінді ол дейіп. Тиеш! Мұна бет, қатты қозанда мақсуслаштырылған салонлар да бар. Мира, шеш кесу этабы бізнің күші шешіні ретке кетіру этабы нәрселерден тұра? Башта біз қунақның башын қарайбыз. Менлеріні, яра үзлерін, оларыны тимес үшін. Анары башына юалыз. Шешін секцияларға бөлейбіз. Анара шиге білен баш артын кесебіз. Анара үскі яғын. Анара тағын қунаққа барай бір ұшаса, юабыз. Хәм ұжы анара әзір бола. Әзір бола. Әкіп уақыт кетті мұна шушы процедураға? Сақалсыз, мұйықсыз, шеш алу. Ярты сағаттан бір сағатқа вақытын ала. Вақыт ала. Бәрі табы сирақатлан жалтып отырығыз, емі? Бүтін проблемаларығызын ұнытығыз, сіз бүгін мұнда екінші дүнияға әләктігіз, емі? Яңа қызлар, шивер-шивер, яңа ұрын, яңа причес қала берсе, барысы да яңа аша болаша. Мира, біз сізге оңғышлар тілейбіз, біз кеттік Фәрі табыға кейімдер сәлі тұрамыз. Рахмат Бекзор, сізге оңғышлар. Сау болығыз, оңғышлар. Бүгін біз Фәрит абыны өзгертірге деп оны мақсус иратлар шештараш қанасыны барбершоп қалып келдік. Барбершоп тұрында ешіткендігіз бар еді ме? Барбершоп ират территориясы. Иратларының шешлерін кесе, бұйы, соқал мұйықларын қыра, формыға кетіре тұрған шештараш қаны. Барб инглишеден соқал дейіп тәржімейтілі. Нәқміне соқал біле шығыленуші мастерларына барберлар дейіп отап ертілі. Әйе жәмәғәт соқалыны дүріс кесуші, формыға кетіруші, шестартуші айрым ұсталары бар. Соқалыны тілесе кім өстіре алмай. Соқал өстіріп алуғына түгіл аның артынан қарап, матур етіп ертілі. Біз Фәрит абының мұйықларын кесіп, бұяп, шешлеріне натурал пигмент істеп жіберді.
Фарид абай, хазыр мыйығыгызны ясайм, а өзегезне күрергә тиеш түгелегез. Мыйығыздан күрәм, тартасыз. Ир кешенең тартамы юкмы икәне сакалыннан, мыйығыннан күренә. Сезнеке сарғыған, тартасыз. Гез? Айбаткан, рахмат. Сіз Дон Баронға үйленгенсіз? Сізгімді сигарыма жетмей. Әфәнді, қоңым деп отырмыш. Сіздің яңа визажыз келіп басты, емі? Ләкен бірік, бірік достылар, біз Фәрид абыны безендіребіз деп ұйлы көрмәгіз. Ир атларының тересінде де крем керек. Ир атларының тересі артынан да қорарға керек. Емі, ләкен көплер бұл қақта білмей, сабын біле юада бейтін, шының біле шоу. Солай бе, шоуам күрәж ершіқлар бадылыққа келі. Ир ат тересі қортая бейт тересі. Милера, нешлесін? Тәрбие керек. Майландыра тұрған кремнар, түрлі-түрлі мені сыйвырдықлар қолланырға керек. Шынки бір-бізіңді қартайыз келмей, оның үшін бетіне қорарға керек. Шаған күре, Фәрид абай, әзірленіңіз біз қазір біраз ғана кремнар сүртіп, бетігізіні емшартып жіберіміз. Ерар, бүгіз ұрақпай. Қам ешеттім жіберіміз. Біздің профессионалылар, қызлар, Мира, хәм Диләрі өз үшілерін башқарды, хәм қазір біз үш өйләшіп, Фәрид абы сізіні күзгіге таба бұрырмыз. Сіз әзір ме? Әзір. Негіз ұрақмай. Мені барон әзірләдік біз сізге, қарарсыз. Енді әкізелі, Мира, ердің дейді. Опа! Вау! Испанский грант. Ә Қолады? Әшеш? Дегіз ұрақмайын. Үшеш дамысыз ма? Шәп бейті? Шәп бұлай. Ну, мәне, қазір сіз, қазір көресі мен әбілетім, орқа ғызын түзетіп, қойы ғызын әбілетім. Мән не ашылай, башы ғызын юғары көтәріңіз. Мен әғым мән екінші түрлі күші. Іштәнінде болса қаладыңыз кәрді мәне сізіні өзігізінің яңа тұшқы қайфәтігізіні көргенден саң? Ел, дегіз ұрақмайын мен айтам. Просто сияқтан мені бұлсады красавчик есадырасы. Көресіз ме, Фәрид абының шешілері натурал, хәм иратлар шеш бұяу деген сөзден қорқырға тиеш түгіл, бұ замана тәләбі қазір натурал шеш бұяулары бар. Шылай бет, Мира? Шылай дұрыс, бұлыңғы күнлерді бұл услуға еш қолланылар. Иратлар табиғи түсілеріні сұрайлар, біздің салонда андай түрлілер. Ашық шешілер үшін, қоранғы шешілер үшін шақыра. Иратлар, шеш бұяудан қорықмағыз, бұл бейт натурал түст күрті шеш бүртіклеріне, еме? Оның қорауы сіз еш қам элегант бұлы көрінешіңсіз. Енді шының бұл әбісінің бәсі оғы бұлашмай біз әлі? Біз сізге бет әлі линизі элегант костюмнар, кейімнер әзірләп қойды біз әлісіні қазір кейіндір Өзгәріш этаплары дәуам еті қазір біз, өзі бізнің герои біз Фәридіні кейіндірешеміз. Біз зұр бір команды білен әлігі ират кейімлерін тәқдім етуші кейбітке келіп жетті, қам дәулет сәветі қырында орнашқан бұл салонда айрым бір шындай брутал атмосфері емі. Мұнда әншіктір жылықта жидді, стилі, иратларыны көресі келе, қам нәқ шындай образлардан біз Фәрид абыны қазір көре алырбыз дала бірсе. Енді Владимир аңа кейінірге болыша, әбіз қызлар, қам сіз тамашашы аны қарша алырға әзірбіз. Демек, Фәрид абы бірінші образдан. Қарша алабыз! Қайынды өйді! Таны болмай! Алынды болмай! Оны дедердігі, аңа сигарығына жетмей.
Яхта, ах, яхта керек аңа әлі тағы. Шулдай бай кіші болды. Аның әкесінің есімі нешек? Габдулхаев. Сіз қазір Фәрид абы түгілін, деймі? Фәрид Габдулхаевич. Мен келіше бетін бап. Салитна. Салитна, бік, бік келіше. Лениза, сенің коментарий? Үз самолеты, үз компаниясы бір. Һәм нет компаниясы. Мен аңа тілейм бәхетлі ғайлі тұрмышы, һәм шын яқын кіші оның янында. Бұлсын еді. Әйе. Мұнда қызғанышқа қаршы тұшқы қайфетіңіне өзгерді алабыз, еме? Лекен шынлап та, күші іштен бәқітлі болғанда, іштен тұныш болғанда, оның езі де елмайып тұрушан бұла. Фәрид абы, немен ғашы? Елмайын қызы еді, біз шынлап та, біздің мақсатымыз сізіні киіндіру күнә түгіл, еме? Сізінің образ арқылы башқа иратларға да мені шылай киіні бұла, шешіні мені шылай яңартып жіберге бұла, түс үстерге бұла деп көрсеттірге әтілейбіз сізінің мисалығызда. Көресіз ме иратлар? Әтеге, ират өзін қорарға тиеш түгіл деген сөз ғымен дұрыс сөз түгіл. Қар ират өзін шиста, бүхте, матур етіп қорарға тиеш. Яратып ешерге тиеш. Яратып ешерге тиеш өзін. Екі аяғым болса, мен рахатланып, сеніп, ешер ем. Йо, алай демегіз, алай демегіз. Бар бет ғымен ятып қына тұрушылар, еме? Мені оларға қорағыз, әйтілер бет татарда түбәніңе қорап шүкір едділәр, еме? Сізларға қорағыз, олар бет яталар, қызғалады аңылар. Әсіз Аллаға шүкір жүрі аласыз, сіз ашы аласыз, қан бұл зұр бәқіт менімше. Дилер, әнесі дейерсің? Мен сөзсіз қалдым. Бәрті бұл шынды матур, иратларға бұлай да комплиментлар ясарға бейг ауыр. Шынды зауқылы кейімлер білен, сізінің күзлеріңіз тағында зәңгерейіп кетті, тағында матурайып кетті, сізінің шынап та танып болмай. Бұл түгін жырдағы ша, сізіліп кеткен қорамы, еді емірді? Хәм тағын бір момент әйтесім келедіре, көңіліңізге яқын кішіні тапсағыз еді. Бір қатын шынды шебер. Сізге партылы келеді адам. Шебер болмаса да яры енді қазір шулай бетей ме? Сүйлешіп отырырдай, тұрмыш уақиғаларын ұртаға салып сүйлешірдей деп әйтегенді біз. Шебер керек ме о? Гүлназ, бұл тапшыруға қатты язуының енді біздің түп мақсаты ол Фәрид абының кейфін көтәрі еді. Сізге бік зұр рахмет әйтесі келі. Гүлназ, сізге де Ленинсияңа да, сізге де бік зұр рахмет. Шынки біз өз мақсаты біздің ерештік. Фәрид абының күнделік күніне түрлі, бүтен түрлі қырасқыла кірттік. Шуңа көре отаның көңілі бетлері біздің үшін бік жылылық кетілі бізге. Біздің үшін де, біздің үшін де. Әгер де біз оның тұрмышына түрлілік, яқты түсілер істей алған біз екен, біз әлбетті бік шығадымыз. Рахмет сізге, келуіңіз үшін. Сізге рахмет. Біз партия көңілшілер тілейміз сізге. Фәрид абы, бүгін біз сізіне ешәртірге Икінші яқтан көрсеттірге тұрыштық. Міне шулай да ешәп болам, міне шулай да матур деп кейініп ерірге болады. Бәлекін бұл тұшқы өзгеріш күні. Ең мүхімі біз сізге саулық сәлемәділік тілейбіз. Міне шулай әкірің ғына еріп, еме матур ғына, вақытында ұйқылап ғына, ашап ғына, оралашып, шушы Құдай берген ғымірні ешәп бітірге Құдай насип етсін. Бек зор рахмет сізге. Фәрид абы, бар ма әйтер сөзіңіз міне кішілерге? Құрақы ішмегіз, аварияға ләкмегіз. Міне көп нәрселер, шынтаған бір тақырағы сызылығыз, көп нәрселер, құрметлі иратлар, қаттың қызлар, нәқ мені шол орақыдан башлана, шол ішімліклерден башлана, зинхар үшін, бақытында Құдай сізіне тұқтатқаншы өзігіз тұқтағыз. Шолай бет, Фәрид абы? Онсы дұрыс. Дейсе Құдай тұқтатайынды. Оңышылар сізге яры ма? Рахмет бек зор, рахмет. Сіз бек әйбет кіші. Сіз уақытында тоқтағансыз, уақытында сіз бек тәрбиелі, сіз шындай ақыллы. Біз бар тек оңышылар тілейбіз сізге. Рахмет. Бек зор рахмет сізге. Майық атынан елмая, майық атынан елмая, әлі ярата мекен. Түрлі кішілер, түрлі язмышлар. Қайбір тапшырудан соң ауыр, хәтті бейг ауыр. Фәрид абының язмышы шынды бұрылыш алуына кім ғайыплесін? Біз ғайыплелеріні үзілемейбіз. Біз өзгеріш кіртірге тұрышабыз. Әгерде бүгінгі
Узгереш блен, герои без ног тормошина, яхту тусляристи алган безикен, димек без махсаты безга иришкен без дигенсус. Инде нәтиже ясап шуны әйтәм, якындарыгызны саклагыз, үзегезне саклагыз, исән сау булыгыз. Сезнең белән мин Гүлнәр Сәфәрова һәм мин тапшыру иде. Сау булыгыз.